Biz ölä düşüneriz, ani lääzım finans yardımı vermää kompozitorlara, angıları ani yazaceklar muzıka uşaklar için türkülerä, okul zamanı için türkülerä, deyelim, kış, yaz, başka işlär. Bunnar hepsini kullanacek sora üüredicilär kendi uroklarında, hem dä kullanacek o insannar, kim ani yapêrlar okulda, şkolalarda o meropriyatiyaları, nereyi gelecek analar, bobalar. Da te o analar, bobalar, ani dedilär, ani hepsi lääzım taa çok gagauzça üütsün gagauz dili deyni, onnar hepsini gagauzça işideceklär. Göreceklär, nicä onnarın uşakları gözäl kullanêrlar gagauz dilini okullarda. Düşüneriz, ani bu türkülär sesleneceklär evdä dä. Çünkü büün Gagauziya radio televizionu uşak türküleri sade onnar var, nelär ani kompozitorlar büünkü günä kadar yazdılar. Födor İvanıç ta onnarın arasında, onun şiirlerinä dä, sizin başkaların şiirlerinizä dä birkaç kompozitor yazdı, ama az bu türkülär. Okullarda işletmää deyni lääzım taa çok. Biz ölä düşüneriz, ani mutlak lääzım, bunun altına da genä para lääzım kanunda koymaa, başka türlü olmayacek. Mutlak lääzım poetlara, yazıcılara, kim ani yazacek uşaklara deyni tekstleri, genä dä tematika uurunda tekstler. Bunnar hepsini zakona lääzım koymaa para, ani bu adamnar, kim ani isteer poetların arasında, pisatellerin arasında konkursa katılıp da, alıp da bu zakazı, devletin zakazını yazsınnar paraylan da yapsınnar kendi işini ölä, nicä lääzım bizä, gagauz uşaklarını gagauzça hem türkülerä, hem şiirlerä üüretmää. Biz ölä düşüneriz, ani teatrlar, angıları ani var bizdä Gagauziyada, biri Çadırda, biri Komratta, lääzım mutlaka 80 proţent kendi repertuarında yapsınnar sade gagauzça. Teatrlar bunnarı yapsınnar deyni, büün teatrlar var, onnarın bücetleri dä var. Ama o teatrlarda bücetlär yardımcı olmêêrlar onnara işlemää. Onnar güç ilä, güç ilä kendisini ayakta tutabilerlär. Onuştan biz düşüneriz, ani bu takım bir normayı yazarsaydık kanuna 80 proţent gagauz dilindä, lääzım olalım hazır, ani onnara para da lääzım vermää. Biz ölä düşüneriz, ani cümnä kompaniyası Gagauziya radio televizionu büün ilk, yalnız bir kompaniya, neredä ani insannarın parasından, devletin parasından, avtonomiyanın parasından gagauz dili işidiler. Başka bölä kompaniya yok. Ama biz düşüneriz, ani lääzım, bu da az, lääzım çizgi filmleri deerlär, multfilm, dooru mu çizgi film, Födor İvanıç? Çizgi filmlär, multfilmi uşaklar için, GRT-da şindi birkaç proekt bölä var, ne kadar gözäl. Gagauz dilindä uşaklar bakêrlar çizgi filmlerini. Çok gözäl. 75 tane mi sän söledin? Bakın, ne kadar gözäl. O insannar, kim bunu yapêr, saa olsunnar, ama bunu lääzım biz devlet, Gagauziya avtonomiyası olarak göz altına alalım, para verelim, çünkü bu çok kolay iş diil. Burayı lääzım verilsin para. Da bu filmlär belli bir tiraja görä çıksınnar da yıl-yıldan olsun bizim arhivimiz.